yogwa ku buzima bwawe. Hallelujah. Mwana go mugisha. Hallelujah. Irigaruka mama. Abakemera kandi gatoya. Babonge. Nahoraga njya kuvuma amashi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jioni hii. Jioni ya maana kwetu. Fadhili za Mungu ni za milele. Raveria share domedia. Mana kiniga cyo guhembuka kwitorero wa mana we. Tugushimiye imirimo yawe ikomeye. Logesi le banque. La parité le jamais les enfants remegra. Une regrossie de visa. Io beneficie. Le sang de Jésus est avec nous. Merigorome de Seigneur. Promeria ka. Norare shire. Prendere agodia. Fire dore sepri. Me care gol. Dio non metta. Pragreria se. Innogoya gai. Primeria de. Urakozema yes kufite urakozema kuduhembura kandi kuduhekeye kandi ukidufite irusha kubwa Yesu dukunda amen tere haleluya tera ta sifa kwake Mungu sifa kwa Mungu sifa kwake Mungu sifa kwa Mungu ngizi ndirimbo zigitara sifa kwake Mungu amen ukumva ko ijuru rireka kumva ko Imana ivuga mu mitima Imana ikavuga amen
Haleluya. Haleluya. Uwe mushake ni mukure ni kayi y'igiterane kwandika amanda. Haleluya. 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 Gatoya abantu nk'abane bangahe timugende sanse ni bashoboye kwiruka babiruka kubita inangada period agorariano period konganaro baba niria osi ramza fayago niria go area far area hi unatanga diego dima amargo ala forecast hariki correct bankuhaguruka gusarimiye kanisa bakuru umukarifari umukuru nguyu nawe yahageze Imana ibahumugisha cyane. Haleluya. Tuzamura ibiganza duhe Imana icubahiro. Nimuzamure baze. Sema haleluya. Haleluya. Twikirize kandi haleluya. Haleluya. Uyu mugoroba ni mwiza kabisa. Dushimiye Imana kuba hano, Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Wese abishoboye aze kwikiriza kugira ngo birusheho kuba byiza. Amen. Dushimiye Imana kuba muri rutorero. Imana yaraturinze. Abantu bose bangana gutya itubonera umwanya mwiza kugira ngo tuze turamye duhimbaze. Turashimira ubuyobozi bwa Calvary, abapasteri n'abakristo muri rusange batwiyumviriye bakadutumira. Imana ibahe umugisha. Jewe nzanza hano batantumiye ndagira ngo abapasteri ba hano n'abahano ku cyumweru akenshi nkunda guteraniramo hano kandi ntari kuri afishe bigaragaza ko ndi umuntu wa hano, ariko kumpa agaciro pasiteri yageze mu rugo aradutumira ndetse aguma no kutwibutsa nyine ko igiterane gihari, ariko niyo utari kubikora twari kuza nk'uko dusanzwe tuzi kubikora. Rero bitwereka ko muzirikana icyo dufite ko ari icyo kimariye abantu. Ku bwacu duciye bugufi ntitubizi cyane, nabyo biratangaje iyo ubona abantu bagutora aho utari bakagutumira nta request watanze aho hantu. Hari abantu benshi bazi kubikora neza kurenza uko tuza tubikora. Ducishijwe bugufi ku bwanyu, Yesu abagiriye neza. Twikirize haleluya. Dushimiye Imana kubana n'abashitsi bavuye i Kigali, abadamu mukomere Imana basha abadamu kandi bibabera isomo kubona ababyeyi bangana gutya basize abana. Hari abazabona tugenda wenda bakagira ngo birorusha. Mwabonye urugero ndagira ngo abagore ba Nairobi bibabera isomo, aba badamu bose presque ya bose bafite abana. Bwira rero ngo basige imiryango, Imana ibahe umugisha. N'abapapa baje nabo n'ibyishimo kuri twebwe, twari tumaze iminsi tutabonana. Kubabona mu munezero nubwo tutaririmba tukicara, hari icyo bivuze mu buzima bwacu. Imana ihabwa icubahiro. Dushimiye Imana kubana n'abashumba ababyeyi bacu. Sinzi uko nabivuga, kuva revera yafungurwa nibwo bwa mbere tubonanye amaso ku yandi. Urumva twaramusengeye, twarababaye, turishima. Imana yabikoze, ihabwa icubahiro. Nubwo aposto ataraza ni umubyeyi wacu. Hari umuntu wampamagaye abonye flower ya hano arambwira ngo ese uzaje muri Calvary kuko nabonye uri kuri afishe. Ndamubwira ngo nzanjayo ntari kuri afishe. Hari icyo bivuze kuba rero hano ni iwacu n'ababyeyi bacu. Uko ndi umudiyakoni usengeye, pana kumbona gusa mpaye indirimbo ndasengeye. Muno nibwo naherewe amavuta y'inshingano z'ubudiyakoni ahangaha kuri aka gatuti ku mavuta ya aposo n'abashumba ababyeyi bacu. Nta gitugu kiza gikura ngo gisumbe ijosi. Aba ni ababyeyi bacu malgré les situations. Aba ni ababyeyi bacu twubaha kandi dukunda. Kubana nabo muri iki gihugu tubihaye agaciro kandi turabizirikana. Imana ihabwa icubahiro. Munyikirize haleluya. Abaririmbyi bari hano, Mama Kabaganza
ntabwo ari ngombwa ko tumuvugaho cyane, ariko kandi ni ngombwa. Uyu mumama yaririmbye twese tutaratangira kuririmba, n'ubu nyine arakomeje. Abagore muza mwigira gutya ngo hari ukuntu mutamwumva ibintu bimeze neza, uyu ni urugero rwiza muzoza mumurebera. Imana iguhe umugisha mwirinzi n'abandi bose. Uyu ni umwanya wo kuramya Imana, nta shari riba riri hano, nta n'uwenda kurusha undi. Intego yacu ni ukuramya Imana no kuyihimbaza Imana. Rero dukomere Imana amashyi kuri ibyo bintu byose. Sema hallelujah. Hallelujah.
atazi pendekezo ni kome. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Baje gushimira umuyobozi wa gahunda Pastor Ezekiel. Bagitangira babasirimba hari ukuntu bagenziwe n'uyu pasteri na Petero kandi abapasteri bahano bamaze barabishina ukuntu noneho mbona ko acomoka avuze ipendo ya wanejeje Imana ishimwe. Amen. Tunyamza ngo ndashaka pendekezo ntabwo twaruhiye ubusa ngo twirukira ubundi kandi Imana iracyaduhekeye. Amen. Kubona tugifite abana b'abakobwa bari mu nzu y'Imana bari bahimbaza Imana n'abana b'abahungu baje muri weekend nziza. Iyi niyo weekend nya weekend zirya bazabita ngo zirashushe zirya ni ibibore ngiyi weekend ishushe kubitamwe kandi gatoya beya tendereza barokande telele amashimeshi mukozi w'Imana atambuka. Abantu baje nyuma nta mategeko aba mu ikanisa gutanga isadaka niyo hatari niyinga uzuza gusugashiramo ntacyo bisaba. Karibu n'Imana igumugisha. Murakoze cyane. Amen amen. Hallelujah. Hallelujah. Reka tuzamura ibiganza duhe Imana icyubahiro. Hallelujah. Imana ishimwe. Ntabwo ndi butinde mu magambo menshi. Shimye Imana kuko idusohoreje uyu munsi. Amen. Ihabwa icyubahiro. Ihabwa icyubahiro data. Icya kabiri ndashimira abashumba b'iri torero ndetse n'abayobozi bose muri rusange kuba mwaratugiriye icyizere mukadutumira kugira ngo dusangire ibyiza by'Imana. Imana ibaha umugisha. Asante. Ikindi shima ndashima kubwa bashitsi bacu kuva mu Rwanda. Imana ibaha umugisha. Imana ibagirire neza. Nukuri umuhate wanyu ubusa. Imana izaba gororera. Ntabwo ndi butinde ngiye kuririmba indirimbo ebyiri kandi dufatikanyije twese kandi muzi tugiye kwibuka umusaraba. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Abaririmbyi baciye hano Imana ibaha umugisha. Muri umugisha w'imitima yacu kandi muzakomeze muce bugufi muri ayo mavuta Imana izabagororera. Imana ibagirire neza. Tugiye kuvuga ngo iyo ntekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi. Nahera mu gitondo bivuga simarangiza. Rekuba ariyo migisha Imana yakugiriye. Rekubare iby'Imana yagukoreye. Ukomeze ubibare mu mutima wawe maze dufatanye muri za
tuvuga ngo nukuri intimba zacu nizo yishizeho. Imana ishimye.
amashyi menshi ku mwami.